Jirabi handiko bya polisi umwaka 2023 omwihanga emishango y'obutabanguriko omumaka yahandikirwe kayiko mutwaro 15,184 kandi abakazi bari kwingana umutwaro gumwe rushanju 92 nibo barugamba kwa bateganisibwe omwaka gumwe. Echandiko nchigumiza amacoreka ngo abantu 249 nibo bafira abo butabanguko kanda haryabo igana 13 bari abakazi. Munyishengero kazabwa rubanda akampulira Prose Mbabazi yagira ngo ikiri kutuma habaho ubutabanguko mu maka bwakanya no kushanga ngo abakazi ne baba batine kasente umushaho zabo. Kuroragira ngo buri mukazi wena arabasa kugura kasabundi no mwonyo nangwa nabiragenderaho no mushije akagira ikintu cyange ciyakwataho ezintaro zimwe zituragira zirakora ki ziracendera ogu nagira ngo mukazo yina kasento mushaho ni cyangwa kwatanisa no mushija we ombyentunguka no kubangira umushija ambanengi mukaza makaganyu abashija bitu bakaguma barabashija omakagitu kandi tukashemererwa twena hamwe neco kureba ngo omushija karayimuke kare yaza kuronda kasente niwe nko mukazi hagire cy'umwakora mwasitama hamweza mwatahamwe kasente mwayikirizana wanyategereza akampulira yayongera yashaba abantu bona kwetantara kwejumbira umbururu bwo kubeherana amwe no kwebaganisa mu kabimwe haryebyo ebyongere kureta imbandama obunda yesimbire okabona yatandika kujuma prosi buri gacimanyisa hine cinkolire mazima garonga abana bamaboko roragira ngo tine cinkolire bobere batinda bobire no mwobire muregambire konka hatinda hurira bamwe baragamba byinji bari kushisha izina ryanje nangwa bababuzaga ngo konko ngo mukaza kozireke mumbe himwe timuhinduraho abandi kubatanenda kuhinduraho agenshi amani gona baragata hari pros bamwe ombakazi ababire bariho basima Honorable Prose akampulira Mbabazogu abo kubatekatekaho kandi hamwe no kubashomesa ebibina abenda gira ngo itwe nkabacyara twatandike ebibina nkebi tukabitamo mweto tukabikunda kandi tukabikora no buteka turasa kutandikiraho abakasi twebeseho abani giswani yo munjo abani tikopo obani kantiko munju obani kubone kitabo cyo mwana obani kubona ka school fees nitwe nk'abakazi aho mushija ralemegwe natwe at least tugireki twebeseho. Amisha na Prose akampulira Mbabazi yayongera ari kugira ngo ebibina ebyariyo natongozo mu byarebi nibyo kushajike zindi program za government nke ya parish development model okwatanisiza hamwe okurwanisa ubworo mu maka no kuretera ntunguka ya buri muntu tugira ati turuge habintu byo kutambuza abantu engendo ndingwa kuri hati erizoba muraza ha district kubariho mwaza kuza kwakireza usente ekitumire mwareba hakiri mwine namba mpango no kugira ngo sente zikija ha parish kugira ngo sente zikija nkahe n'abataka zitungire nimwe muraza gukora ki habwo kuba buri mwaka buri parish eratunga miliyoni 100 Gasha kwa Jime Emmanuel abwatayari West muri Kabale.